Стыр мархойӕ ранымайгӕ цыппӕрӕм къуырийы ирон адӕм арӕзтой астӕумархойы стырбон. Астӕумархо уымӕн хуыйны, ӕмӕ авдкъуырион стыр мархойы тӕккӕ ӕмбисмӕ ӕййӕфта. Дих ӕй кодта дыууӕ ӕмиас хайыл. Стырбонӕн ма ис ӕндӕр ном дӕр – кӕфхӕрӕн, зӕгъгӕ. Уӕд кӕсаг йеддӕмӕ фыдызгъӕл нӕ хордтой, ӕмӕ уымӕн афтӕ хуыйны. Адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ астӕумархойы ритуалон ӕгъдӕуттӕ чи нӕ хъахъхъӕдта, уымӕн-иу уыцас йӕ астӕу риссаг уыдис. Ацы стыр бон-иу рахицӕн кодтой нывонд кусӕрттаг, хор, ссад. Фӕстӕдӕр ма цы бӕрӕгбонтӕ уӕд ӕрцӕуинаг, уыдоны тыххӕй. Тутыртиу нӕ райдыдта мархо ӕмӕ йӕ дӕргъвӕтин уыди авд къуырийы. Авд къуырийы. Мӕ-иу ӕртӕ къуыри мӕ ӕрдӕг куы рацыдис. Ӕртӕ къуыри мӕ ӕрдӕгы уӕд-иу мӕн ацы масты астӕу мархо йӕ йе рдӕг, рӕстӕгӕн йе рдӕгыл. Мӕ астӕу дӕр уымӕ хонынц астӕу мархо. Йӕ-иу нысан кодтой. Ну, уӕддӕр уыдысты хъӕлдзӕгӕй йӕ уагътой иуылдӕр ритуалон алыгъуызон ӕгъдӕуттӕ кодтой, чи, чи зӕгъгӕ, ахӕм уырнындзинад дӕр уыди, зӕгъгӕ, ахӕм цы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ цы хъуыддӕгтӕ баст имӕ астӕумархоимӕ, уыдон сӕ куы нӕ саразай кӕнӕ уӕд ус адӕймагӕн йӕ астӕу рисдзӕни, зӕгъгӕ. Ӕнӕ зӕгъын, иууылдӕр сӕ фылдӕр баст сты не гъдӕуттӕ магияимӕ, магия магион фӕзындтимӕ, зӕгъгӕ, чи нӕ сӕххӕст кӕна хъуыддӕгтӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕгъдӕуттӕ, уымӕн йӕ астӕу риссы астӕумархо нӕ хуындимӕ, уымӕ гӕсгӕ. Хӕусӕпон астӕумархойы бон зындгонд у афтӕ, ӕмӕ ацы бон рахицӕн кодтой иннӕ разӕй цы бӕрӕгбонтӕ уыдис, разӕй бирӕ бӕрӕгбонтӕ уыди, уӕд-иу хӕусы бон иу рахицӕн кодтой нывонд. Ӕмӕ хӕусы бон дӕр рахицӕн кодтой ссад, цӕхт ӕмӕ ӕндӕр цыдӕриддӕр хъӕуа, мӕнӕ иннӕ бӕрӕгбонтӕн уый фӕстӕ ссӕуы уыдонӕн вӕййы хӕусы хъуыддагӕй дӕр афтӕ гыццыл хицӕн кодта астӕумархойы бон иннӕ бонтӕй. Уалдзӕджы радон бӕрӕгбон уыд зазхӕссӕн дӕр. Дыгуртӕ хонынц мӕрдты бадӕнтӕ. Ацы стыр бон дӕр арӕзтой мӕрдты цытӕн. Арӕзтой йӕ стыр мархойӕ ранымайгӕ ӕвдӕм къуырийы сабаты. Фынгӕн цӕттӕ кодтой ӕрмӕстдӕр мархойы хӕринӕгтӕ. Ацы стыр бон тынгдӕр арӕзтой ног мӕрдджын бинонтӕ, мардӕн йӕ афӕдзы бон кӕмӕн нӕ цыд, уыдон. Ацы зазхӕссӕн чи уыди, уыдысты мӕрдты бадӕнтӕ. Мӕрдты бадӕнтӕ, уый дӕр мӕрдты бон в основном иуылдӕр. Ӕмӕ йӕ арӕзтой ӕвдӕм къуырийы. Мӕнӕ мархойы ӕвдӕм къуыри куы райдыдтай фӕстаг къуыри, уӕд ӕй арӕзтой ацы зазхӕссӕн ӕвдӕр къуыри сабатбоны. Сабатбоны. Мӕ ам фӕлтӕрдӕй мӕнӕ раззаг чи уыдис, лауызгӕнӕн и зӕронд мӕдтӕн арӕзтой хӕсхъуыддагмӕ. Хӕсы зазхӕссӕн чи уый та афӕдз нӕма кӕуыл нӕ сӕххӕст и, афӕдзы хист кӕмӕн не скодтой, уыдонмӕ хаудта фылдӕр ацы зазхӕссӕн чи уыди. Ӕмӕ ацы диссаджы уыдис ахӕм зындгонд бон. Цӕмӕй уыди зындгонд зазхӕссӕн? Ӕхсӕз азхӕссӕнимӕ нӕ нӕуӕг зиӕнттӕ чи уыдысты, мӕрдтӕ, уыдон, дам-иу уыдон дӕр ныууагътой. Мӕ Куыдӕй загътон, уымӕ гӕсгӕ уд никуы амӕлы, мӕ уд баззади мӕ сӕ удтӕ ссыдысты сӕ хӕдзӕрттӕ фӕстӕмӕ хӕусы бон чи нӕуӕг мӕрдтӕм. Йемӕ адӕм куыд сты, куыд ӕмбӕл, афтӕ йӕм бацӕттӕ кодтой, хорз фынг-иу сӕвӕрдтой, алцыппӕт дӕр дзы хъуамӕ уыдаид иуылдӕр. Ӕмӕ исты зӕронд хеттӕ чи у, уыдон-иу сарӕзтой афтӕ гыццыл, ӕмӕ нӕ дзуарӕвӕрд хъӕды бӕлас афтӕ, ӕмӕ афтӕ куы вӕрдтаиккой дзуарӕвӕрд афтӕ, мӕ иу ӕрбахастой семӕ, мӕ иу скодтой, чи амарди, кӕй тыххӕй, кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕн йӕ дарӕс. Йӕ дарӕс, йӕ худ дӕр ӕркодтой ӕндӕрӕй, ӕмӕ иу ахӕм адӕймаджы хуызӕн формӕйы сарӕзтой уыцы зазхӕссӕны. Ӕмӕ иу фынгыл куы ӕрӕвӕрдтой, куы сцӕттӕ кодтой, адӕм иу хицӕн бынат сарӕзтой уымӕн дӕр. Хицӕн бынат уыди. Ӕмӕ цыма сӕ фарсмӕ бады, сӕ фарсмӕ бады, ахӕм ӕгъдау скодтой. Мӕнӕ мӕ чиныгы мидӕг ирон адӕмон бӕрӕгбӕтты йӕ нывгӕнӕг уыди, нывтӕ мын сарӕзта зынгӕ нывгӕнӕг Джыккайты Мурат. Мӕнӕ афтӕ сныв кодта мӕнӕ зазхӕссӕны иу куыд ӕрбадтысты, уыдон ӕдӕраз. Ӕркӕсут мӕ, мӕнӕ Чучела чи у, Чучела уый дӕр йӕ фарсмӕ ис, мӕн афтӕ мӕ бады, цыма йын кӕнынц, зӕгъгӕ, цыма йын табу кӕнынц иуылдӕр, иуылдӕр йӕм афтӕ йӕм дзырдтой, цыма сӕгӕй сӕ разы бады уыцы чи фӕзиани, уыцы адӕймагой. Хасы зазхӕссӕны тынг лыстӕг кӕй ныффыста иу дзӕбӕх этнограф уыди, гуырдзиаг уыдис йӕ нацимӕ гӕсгӕ, фӕлӕ Николай Берзенов, зӕгъгӕ. Очерки Осетия ӕмӕ лыстӕг кӕй фыссы, мӕн ацы бӕрӕгбон ирӕттӕм куыд лыстӕг фыст уыди, афтӕ. Мӕм афтӕ куы акӕсай йӕ бындурмӕ, уӕд уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр афтӕ стыр бӕрӕгбон. Фӕлӕ нӕ бӕрӕгбӕттӕй Валя бирӕтӕн комкоммӕ ис, ӕмӕ сӕ чи у, сӕ уидӕгтӕ хӕвдон ӕнхъӕвзӕн суанг алантӕм нӕ, фӕлӕ суанг скифты онг дӕр. Скифты онг дӕр. Йӕ ахӕм скифтӕм ахӕм ӕгъдау уыди, ӕмӕ иу исчи, куы-иу исчи куы фӕзиани, куы фӕзиани, уӕд-иу ын стӕр бӕхтӕ ныффӕлдыстой. Мӕ бирӕ рӕтты уыди, мӕ сӕ сӕдӕгай бӕхтӕ дӕр-иу амардтой. Это фӕлдисыны рӕстӕджы сас лӕг сты дӕр уыди, уӕддӕр йас фылдӕртӕ. Ӕмӕ афтӕ иу сӕ бон куы рацыди, уӕд та-иу йӕ уӕлмӕрд алвӕрста, сарӕзтой мӕ хӕусы бӕхтӕн сӕ чучелатӕ. Мӕн хай куыд уыди, мӕн хай чучелайы хуызӕн ӕвзӕрттӕ-иу сарӕзтой ӕмӕ сӕ уӕлмӕрд алварс афтӕ ӕрӕвӕрдтой, сӕвӕрдтой иуылдӕр. Мӕ ӕндӕр никӕмӕй сахӕм тасыгъдау чи у, мӕ гӕнӕнимӕ зӕгъӕм, ацы йӕ хуызиуын кӕй сарӕзтой ӕмӕ кӕй сӕвӕрдтой исуан каусы скифты дугӕй фӕстӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, баззади адӕммӕ цыдӕр хуызы мӕнӕ зиӕнттӕ ӕгъдауимӕ. Мӕ скифтӕй рӕстӕгӕй нӕм цы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ хъуыддӕгтӕ баззади, уыдон фылдӕр баст сты мӕнӕ мӕрдты мӕ баст. Мӕнӕ ацы зазхӕссӕн ӕгъдау чи у, тыхджын лыстӕг ныффыста Николай Берзенов йӕ рӕстӕджы 1855 азы. Ӕппӕты раздӕр сӕ иу ӕмӕ йын ахӕм афтӕ куы бакӕсӕд иу дзы тыхджын зӕрдӕмӕ чи ахъардта, ахӕм хъарджытӕй фӕкодтой устытӕ мӕнӕ сӕ нывы дӕр куы уыдис иуырдыгӕй фарсудон бадтысты, иннӕрдыгӕй та лӕгтӕ. Ӕмӕ ирӕмысдзысты афтӕ ног мардӕн йӕ хъуыддӕгтӕ. Ацы зазхӕссӕны ма арӕзтой иу ӕгъдау уыди, иу ӕгъдау мӕрдты тыххӕй, зӕронд нӕ, фӕлӕ нарӕг марды тыххӕй. Афтӕ-иу схъал кодтой кӕрӕдзи фӕдыл йедтӕ, кӕнӕ бӕласы хъил уыди, кӕнӕ истӕуыл, афтӕ фӕткъуытӕ, къанфеттӕ, халозон адджинӕгтӕ иууылдӕр-иу сӕ сӕвӕрдтой иууылдӕр. Ӕмӕ-иу сте бӕхтыл сбадтысты бӕхтыл, ӕмӕ-иу социалисттӕ кодтой, ӕви сӕ разӕй хастой уӕлмӕрдмӕ мӕ фӕстӕмӕ. Уӕлмӕрдмӕ фӕстӕмӕ. Ӕмӕ иу дугътӕ кодтой, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕй, кӕй бӕх тагъддӕр ралидза. Ӕмӕ ацы куы-иу ацы алӕм алӕм хуынди, хӕусы ӕгъдау чи уыди, Мӕ уыцы алӕм-иу лӕппутӕ-иу сӕ сырдтой фӕстийӕ бӕхджын тедтӕмӕ-иу чи фӕткъуы раппӕрста, чи рацахста кӕнӕ ӕндӕр мӕ сафта алӕм. Алӕм мӕнӕ йедӕй ёлгай хуызӕн уыди, сафта алыгъуызон хӕринӕгтӕй ӕмӕ адджинӕгтӕй йӕ арызтой ахӕм тымбылӕй. Ӕмӕ кӕй сӕ сывӕллӕттӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхтысты, сӕ иу сывӕллӕттӕ радтой, фӕлӕ фыццаг бынат чи райста, уыцы социалист уымӕн-иу чи фӕзиан, уымӕн-иу йӕ бӕх балӕвар кодтой кӕнӕ исты, фӕлӕ уыцы бӕх куы балӕвар кодта, уый фӕстӕ йӕ куы фӕндыди уыцы лӕвар бӕхы ауӕй кӕндеттӕ барын нӕ уыди, уымӕн афтӕ нымадтой, зӕгъгӕ, раз уыцы амарди, чи амарди, уый бӕх уыди кӕнӕ дӕр уӕд йӕ уд дӕр нал у, бӕх хуыйны, фӕлӕ бӕх дӕр куыд у, афтӕмӕй аргъӕн ничи лӕвӕрдта, афтӕмӕй сед кодтой. Иугӕр афтӕ уыдысты мӕнӕ уыцы зазхӕссӕны ӕгъдӕуттӕ чи уыдысты, уыдон. Всеволод Миллеры хъуыдымӕ гӕсгӕ, скифтӕ сӕ паддзахы ингӕны алыварс ӕвӕрдтой фӕндзай быдыргъы бӕрц. Ӕвӕццӕгӕн, ацы стыр боны динон нысан дӕр ацы фӕткӕй цӕуы. Ирон адӕм ӕмӕ скифты мардӕвӕрыны ӕгъдӕутты дзӕвгар ис ӕнгӕс элементтӕ. Мӕрдты бадӕнтӕ цы ритуалтӕ арӕзтой ирон адӕмы рагфыдӕлтӕ, уыдонӕй бирӕтӕ зындгонд сты Кавказ ӕмӕ Астӕуккаг Азийы адӕмтӕм дӕр. Этнограф Уарзиаты Вилен куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы ӕгъдӕуттӕ ӕндӕр адӕмтӕ дӕр райстой скифаг алайнаг знӕмтӕй. Мӕрдты бадӕнты хӕдзары бинонтӕ бандоныл ӕвӕрд быдыргъы алыварс бадтысты афтӕ. Лӕгтӕ иуырдыгӕй, устытӕ та иннӕрдыгӕй. Хӕдзары хистӕр-иу скуывта, стӕй-иу устытӕ та хъарӕг кӕнын байдыдтой. Хӕдзары хистӕр куывта афтӕ: Рухсаг уӕд, Чырысти рухсы бадӕт. Дзӕнӕты дуарыл дын бахизыны бар уӕд, йӕ суадонӕй та нуазыны бар. Ацы фӕлдисӕнтӕ дӕу тыххӕй сты, ӕмӕ дын сыгъдӕгӕй бызӕнт. Кӕимӕ дӕ фӕнды, уыимӕ сӕ хӕр. Рухсаг у. Ӕвзӕрын чи зӕгъа, уымӕн йӕхи хай уӕд. Сӕрд дын ма мбийӕнт, зымӕг дын ма сӕлӕнт. Дӕ мӕрддзаг конд, дӕ ингӕн рухс, дӕ ком ӕнхъӕвзт, дӕ дӕндӕгтӕ хсад уӕнт. Ӕнӕбары хай макӕмӕн бакӕн. Рухсаг у рухсаг. Сылгоймӕгтӕй хистӕр чи уыдаид, уый-иу райдыдта хъарӕг кӕнын. Ныр махӕн нӕ хур аныгуылд, уымӕн ӕмӕ уый махӕн нӕ хур уыдис. Ныр нын дарӕс, хӕрд-нозт дӕр нал ис. Ныр у ӕнӕдарӕс, ӕххормаг ӕмӕ дойныйӕ. Хъарӕггӕнӕгӕн фарс лӕвӕрдтой иннӕ устытӕ дӕр. Уыдон-иу сӕ сӕрыхъуынтӕ скъуыдтӕ кодтой, сӕ рустӕ-иу ныттыдтой, сӕ сӕртӕ-иу хостой къухӕй. Уый фӕстӕ-иу ӕрбадтысты фынджы уӕлхъус. Уыцы ӕхсӕв иу дыууӕ-ӕртӕ хатты дӕр раивтой сӕ фынг. Фынгыл-иу фӕбадтысты бирӕ рӕстӕджы дӕргъы, сӕ марды тыххӕй-иу алчидӕр йӕ мысинӕгтӕ дзырдта. Марды цытӕн-иу райсомы арт бандзӕрстой кӕрты. Хиуӕттӕн-иу райсомы байуӕрстой, цы хӕрд нозт ма сӕм баззадаид, уыдон. Уыцы ӕхсӕв-иу хӕдзары дуар ныууагътой гомӕй марды удӕн ӕрбахизыны тыххӕй. Ацы мӕрдты боны ма арӕзтой назы къалиу сфӕлындзыны ӕгъдау дӕр, хуыдтой йӕ ӕлӕм. Ӕлӕмты-иу цы барӕг фӕуӕлахиз ис, уымӕн-иу лӕварӕн радтой, чи амард, уый бӕх. Иннӕтӕн та йӕ дзаумӕттӕй истытӕ худ, хӕлаф, ӕхсӕнгарз ма афтӕ дарддӕр. Ацы дарӕсы тыххӕй ирӕттӕ хъуыды кодтой, зӕгъгӕ, уыдон ахаста сӕ хицау. Ома чи амардис, уый. Уымӕн ам уӕлӕуыл ӕрмӕст йӕ аууон баззайы, зӕгъгӕ, ӕндӕр ницы. Афтӕ хъуыды кодтой мардӕн йӕ бӕхы тыххӕй дӕр. Мардтам ӕй йӕхӕдӕг акодта, бӕхӕн ма уӕлион дуне ӕрмӕст йӕ аууон баззад, зӕгъгӕ. Ацы хъуыддаг афтӕ тынг уырныдта ирӕтты, ӕмӕ-иу исчи бӕх куы лхӕдта, уӕд-иу бӕхы хъуамӕ дзӕбӕх басгӕрстаид лӕмбынӕг, мацы нысаныл уа, зӕгъгӕ. Мардӕн фӕлдыст бӕхыл ӕнӕмӕнг цавӕрдӕр нысан хъуамӕ бакодтаиккой. Нысаныл куы разындаид, уӕд уыцы бӕхы ирон лӕг нӕ балхӕдтаид. Уый, дам, бӕх нӕу, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕ аууон у. Йӕ ахӕм уырнынад уыдис ирон адӕммӕ.